Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala ta'ala fi ayatil ukhra, falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah, ulaika humul muflihun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bimujalasatil ulama'i wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Wa qala fi haditsil ukhra, akrimul ulama'a fa innahum warasatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulah. Tsalasatun tudhi'u fil ardi li ahlis sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard. Wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitu hafidhil Qur'an. Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Babandum jeuneuh pujoe serta syukur geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri beurbagai rahmat, nikmat, serta karunia droeneuh Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk nyang dapat membahagiakan keuhidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai lé Allah, mulia geutanyoe seulaku khalifah Allah. Supaya teutap teujaga keumuliaan nyang ka neuboh nikmat akai lé Allah, beusabe-sabe dalam mulia. Neupeutrön agama oleh Allah meulalu Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb binatang. Agama meurupakan aturan Allah untuk menjaga kemuliaan hamba-Nya yang telah diberikan nikmat akal oleh Allah. Kemudian, shalah dan salam tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan penyambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di teungoh-teungoh geutanyoe umat Islam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulidi Rasul tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama timoh rasa cinta lam hati tanyoe kepada Allah. Dengan berkat ilmunya para ulama timoh rasa cinta lam hati tanyoe kepada Rasulullah. Juga berkat ilmunya para ulama tanyoe taturi Allah. Berkat ilmunya para ulama tanyoe tatu'oh ibadah. Berkat ilmunya para ulama gleh hati geutanyoe daripada penyakit yang bisa membatalkan ubena amal ibadah geutanyoe, yaitu iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur. Alhamdulillah, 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 berkat ilmunya para ulama neuplè hidayah dan taufik kepada geutanyoe bersama hingga sabe-sabe dalam ridha dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ureuëng syik lôn, muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat ilmu dan jasa beliau yang cukup rayeuk terhadap geutanyoe umat. Rasulullah dalam saboh hadis neupeugah, "Akrimul ulama'a fa innahum warathatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulah." Muliakan oleh kamu akan ulama. Keupeue Rasulullah neuyue peumulia ulama? Fa innahum warathatul anbiya. Karena ulama merupakan waréh keuneubah daripada para anbiya. Óh watée takheun waréh na maurus, peue teuma nyang diwariskan oleh baginda Nabi kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat jabatan, juga bukan kekuasaan. Tetapi yang diwariskan oleh baginda Nabi kepada para ulama, ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan tata cara ibadah, menyangkut dengan gleh hati geutanyoe daripada penyakit, nyoe adalah waréh daripada Nabi untuk meneruskan syariat yang neuba lé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka barang siapa memuliakan para ulama, maka dia sungguh telah memuliakan Allah dan telah memuliakan Rasulullah. Tapeumulia ulama sama dengan ka tapeumulia Allah. Tapeumulia ulama sama dengan ka tapeumulia Nabi dan Rasul. Alhamdulillah, meunyoe roh geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang memuliakan para ulama. Tetapi sebaliknya, benci kepada para ulama, tidak senang kepada para ulama, nyoe tanyoe berarti ureuëng-ureuëng yang secara tidak langsung benci kepada Allah dan benci kepada Rasulullah. Tidak ada alasan, apakah demi pangkat, apakah demi jabatan, apakah demi kekuasaan, tidak ada alasan ulama dicaci, tidak ada alasan ulama dihina. Ulôn mohon bak droeneuh ureuëng syik lôn berbahagia. Sibrôk-brôk tanyoe ureuëng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe ureuëng Aceh, bék tameusifeuet lagée sifeuet kafé laknatillah. Kiban sifeuet kafé laknatillah? Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI. Sifat mereka adalah benci, tidak senang kepada para alim ulama karena mereka musuh Allah dan musuh agama. Meunyoe meunan tanyoe, bék tameusifeuet lagée sifeuet kafé nyan. Teukeudi cit na lam kawan geutanyoe nyoe, lahé bak mak teuh Islam, yah teuh Islam, tanyoe lam Islam, benci kepada para alim ulama, nyan beuneuteupeu utak manusia nyan ka santeut ngon utak Yahudi. Utak manusia nyan ka santeut ngon utak Nasrani, bahkan santeut ngon utak PKI, benci kepada para ulama. Oleh karena demikian, lôn mohon sigoe teuk, bék na lam até geutanyoe ubé dui peue rasa benci geutanyoe kepada para ulama. Karena al-ulama warasatul anbiya, ulama waris teuneubah daripada para anbiya. Nyang ulôn tuan muliakan, abu rohani geutanyoe bersama, pimpinan-pimpinan dayah, balai pengajian, majelis taklim, tameulakée doa bak Allah kepada para alim ulama, beuneubri sehat lé Allah, beuék geubimbing disinoe ayah-ayah nyang mantong kureueng ileumé agama, mak-mak nyang mantong kureueng ileumé agama, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang mantong kureueng ileumé agama. Mudah-mudahan dengan berkat ilmunya para alim ulama, beuneubri aneuëk geutanyoe nyoe beujeuet keu aneuëk peumegang estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, Abu Imum Mukim, juga nyang ulôn tuan muliakan gurée-gurée ulôn tuan, baik nyang seperjuangan maupun nyang kon seperjuangan ngon ulôn tuan nyang ka berhadir bak malam berbahagia nyoe. Nyang terakhir juga, takzim ikraman ulôn tuan kepada ketua pemuda yang telah bersusah payah bekerja dengan para pemuda, dibarengi dengan doa dan restu daripada orang tua, terlaksanalah acara dakwah Maulidir Rasul bak malam yang berbahagia nyoe di Desa Kuta Geuleumpang yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Yang terakhir, salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan tawalib nyang mantong istiqamah até ureuëng nyoe bak mita ileumé di dayah, baik dayah nyang toe disinoe maupun dayah-dayah di luwa daerah. Tameulakée doa bak Allah, tanyoe masyarakat gampông Kuta Geuleumpang, ubena aneuëk-aneuëk geutanyoe disinoe nyang ka jak beuet, walaupun nyan kon aneuëk kandong geutanyoe, walaupun nyan kon aneuëk keumuen geutanyoe, walaupun nyan kon cucoe geutanyoe, sabe-sabe tameudoa bak Allah, "Ya Rabbi, neubri aneuëk nyoe beu-istiqamah di dayah, beumalém beubeureukat ileumé." Pakon tameulakée meunan? Karena nyan ureuëng nyang singoh dikala ka berhasil, maka woe gampông manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na Teungku Imum awai neuwoe bak Allah, aneuëk tanyoe nyang woe dayah jeuet keu geulantoe imum di gampông. Kadang-kadang na Abu Imum Syik di masjid nyang akai neuwoe bak Allah, jeuet aneuëk tanyoe geulantoe imum syik di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian, awai neudahului geutanyoe neupanggil lé Allah, aneuëk tanyoe nyang woe bak dayah bisa menjadi pengganti pemimpin dayah ataupun pemimpin balai pengajian. Alhamdulillah, tameulakée doa sabe-sabe keu aneuëk geutanyoe, beuneubri istiqamah até, beuék neubeuet di dayah beumalém, beuna generasi kukeue nyang tukang peubeuet dan peurunoe ileumé agama keu aneuëk geutanyoe. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Jadi, bak malam berbahagia nyoe, karena dakwah geutanyoe nyoe peringatan Maulidin Rasul, Nyoe akan tanyoe ceritakan duek na nikmat lahé Nabi dan toh ciri-ciri ureuëng nyang meuiman keu Nabi. Dan meunyoe beutôi-beutôi cinta keu Nabi, bék seubatas mantong peugét peuringatan Maulid, laksanakan syariat nyang neuba oleh beliau. Tapi sigohlom nyan, tameulakée doa bak Allah dalam watée nyang singkat nyoe beuneubri seuhat keupada ulôn tuan. Beurôh lôn peugah nyang beutôi, bék rôh lôn peugah nyang salah. Alheuh nyan beuneubri lé Allah dakwah geutanyoe malam nyoe beuneubri beureukat lé Allah. Karena ilmu demi ilmu nyang geutanyoe peulajari seucara garéh rayeuk dua. Nyang peurtama ilmu barakah, nyang keudua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah, ilmu nyang jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Tateupeue seumayang wajéb tapeubuet, nyan beureukat geupeunan. Tateupeue puasa Ramadhan wajéb tapeubuet, beureukat. Tateupeue jak mita iéleumé wajéb tatuntut, nyan teupeue iéleumé tapeubuet barakah. Ilmu barakah selalu mendorong hamba tersebut untuk berbuat dan beramal. Karena na saboh teuk iéleumé teupeu hana beureukat. Dumpui teupeue, nyang mai han item. Jiteupeue seumayang wajéb han item keureujakan. Jiteupeue puasa Ramadhan wajéb hana item peubuet. Jiteupeue jak mita iéleumé wajéb han item tuntut. Jiteupeue meuzina hareuem han ikeubah. Jiteupeue riba hareuem han ikeubah. Nyan teupeue adalah ilmu, han tem peubuet hana barakah. Jadi ilmu nyang lôn tuan bri malam nyoe seubatas keumampuan nyang sangat-sangat memang hana keumampuan, beuneubri beureukat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Bék yo-yo neuseuôt mi. Karena lôn teuingat that dalam saboh hadis nyang diriwayatkan oleh Hakim, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpon saboh keulompok manusia lagée bak malam nyoe lôn nyang meudoa, droeneuh kheun amin neuteurimong ya Allah, illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Doa ramé-ramé mustajabah di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Karena na ureuëng lam kawan geutanyoe, kadang-kadang nyang gleh até neutueng doa gobnyan, gara-gara neutueng doa gobnyan, doa-doa geutanyoe geutueng lé Allah. Maka jih, óh watée tameudoa dan geukheun nyang gét lé gurée, amin, beugét takheun. Umai tanyoe uroe Aceh, awai lahé meureuh ngon ureuëng. Hai leueu até-até sembahyang taraweh. Na teuingat até taraweh biasa malam puasa. Dipileue geuh geumeudoa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Ladôm gét jaroe geupeugét, "Amin." Ladôm inoe jaroe teufa. Amin. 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 Lheueh puta amin, hom. Cukup beureuh-beureuh. Inoe puta geulumpang leueu sang brat cit beureuh. Hai leueu teuh padub goe lôn kheun bunoe hana abéh geuseuôt amin. Beuh, beugét neuseuôt amin. Pulang teuk lôn meudoa saboh doa cukup gét. Lôn meudoa teuk tanyoe ka teuduek-duek bunoe berhadapan muka lagée nyoe karena cinta Rasul. Singoh bunoe peutaho geutanyoe lagée nyoe lé Allah beuteuduek-duek berhadapan muka dengan Rasulullah. Sembahyang nyang bèk. Nyoe amin tamong syeuruga raya-raya ju. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Ka. Jadi, nikmat-nikmat nyang agong nyang neujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad, nyang hana neujok keu umat nyang laén. Nyang peurtama adalah lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dubna rayeuk nikmat lahé Nabi geutanyoe, Allah neupeugah keudroe dalam Al-Qur'an. Kiban neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Kon geutanyoe manusia mantong, lat batat kayèe batèe trok bak para malaikat. Bahkan Nabi geutanyoe Nabi nyang paleng mulia. Dalam saboh riwayat neupeugah leubeh mulia juga daripada malaikat Jibril. Malaikat Jibril malaikat nyang luar biasa, tetapi lebih lagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulia that Nabi geutanyoe mi, maka wajar that tiep-tiep thon tapeugét peringatan Maulid, tiep-tiep thon tapeugét kenduri Maulid, tiep-tiep thon tapeugét dakwah Maulid, bukti cinta dan memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam surat Al-A'raf, neupeugah lé Allah ureuëng-ureuëng nyang meuiman keu Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah, ulaika humul muflihun. Maka orang-orang yang beriman kepada Muhammad, wa azzaruh, memuliakan Nabi. Nyoe mi salah saboh tanda tanyoe meuiman keu Nabi, tapeumulia Nabi. Nyan peugét peringatan Maulid, juga kenduri Maulid, juga dakwah Maulid bak malam nyoe. Nyoe adalah memuliakan Nabi, karena Nabi geutanyoe hana laén manusia nyang paleng mulia. Lôn teuingat that na saboh hadis. Teuseubut hadis nyoe dalam kitab Mustadrak Hakim. Hadis yang diriwayatkan oleh Hakim. Jadi, kejadian Nabi Allah Adam. Hai, nyoe deungoe beugét. Na neuturi Nabi Allah Adam? Na, pajan meurumpok? Seuôt-seuôt na turi. Tabaca sejarah mi, bukan. Jadi, Nabi Allah Adam watée teulanjur dalam syurga, neupajoh boh khuldi nyang hana neubitoe lé Allah. Geukirém lé Allah geupeuteubiet lam syurga keunoe u bumoe jeuet keu khalifah. Bak watée Nabi Allah Adam trok keunoe u bumoe, taubat Nabi Allah Adam, meurasa beuliau beusalah, roh neupajoh boh khuldi. Hingga sujud Nabi Allah Adam di hadapan Allah. Di dalam sujud taubat kepada Allah, Nabi Allah Adam berdoa. Kiban doa Nabi Allah Adam? Allahumma ala taghfir li bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampon dosa lôn deungon hak Muhammad. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah yang telah memuliakan Nabi kita Muhammad luar biasa. Nabi Allah Adam sidroe Rasulullah. Nabi Allah Adam sidroe pilihan Allah indatu manusia. Óh watée meudoa kepada Allah ateueh meurasa beusalah, hana langsung berdoa kepada Allah, neutawasul deungon Nabi geutanyoe, bihaqqi Muhammad. Nyan dum mulia Nabi Muhammad. Geutegur lé Allah, "Aina ta'rifuhu wa lam akhluq?" Pat tateupeue Adam Muhammad, sedangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet? Geujaweueb Nabi Allah Adam, "Lamma khalaqtani wa shawwartani wa nafakhta fi min ruhin, farafa'tu ra'si, fara'aitu fi qawa'imil arsy maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Manakala neuciptakan lôn, ya Allah, neubeuntuk tuboh lôn begitu indah, ya Allah, kemudian neutiup roh lam tuboh lôn, ya Allah, maka lôn udeb, lôn beuet ulée lôn, ya Allah, lôn kalon tieb-tieb sudut tameh Arasy teutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lôn yakin, ya Allah, neukalon Nabi Allah Adam, hana nan nyang dempet ngon nan Droeneuh, ya Allah, melainkan nan nyang cukup Droeneuh cintai, ya Allah. Neuseuôt Allah, "Shadaqta, benar engkau, hai Adam, akan Lôn ciptakan Muhammad. Apabila gata lakée meudoa ngon nan Muhammad, Lôn teurimong doa gata. Apabila gata lakée amphon ngon nan Muhammad, Lôn ampuni." Hadis nyoe terdapat dalam kitab Mustadrak Hakim, kata Syekh Ibnu Hajar, hadis nyoe hadis sahih. Nyan ban hai mak ayah lôn, mulia that Nabi geutanyoe. Dapat tacok dua boh keusimpulan daripada hadis nyan. Nyang peurtama, Nabi Allah Adam neumeudoa tawasul ngon Nabi Muhammad karena mulia that Nabi geutanyoe Muhammad, minyak bagah geutueng doa lé Allah. Nyang keudua, doa tawasul itu boleh. Sabab uroe nyoe ka le paham-paham Wahabi yang mereka merupakan ciptaan Yahudi untuk menghancurkan Islam dari dalam. Di awak Wahabi hanjeuet meudoa tawasul, gu cirit, ada pun cirit hom di. Doa tawasul menurut mazhab Ahlussunnah wal Jamaah yang empunyanya Abu Hasan Asy'ari, Mansur Al-Maturidi, berdoa kepada Allah dengan menyebutkan nama-nama orang yang dekat dengan Allah. Itu doa tawasul. Meutanyoe pih na tameudoa, biasa tadeungoe teungku imum meudoa, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin." Jadi, tameudoa bak Allah, taseubut nama-nama ureuëng nyang toe ngon Allah. Nyan doa tawasul. Lé Wahabi kaplat, hanjeuet meudoa tawasul, syirik. Meunyoe tapeugah doa tawasul syirik, berarti Nabi Allah Adam nyang meudoa tawasul phon. Syirik Nabi Allah Adam. Bit-bit utak Wahabi, Wahabi yang mereka merupakan ciptaan Yahudi untuk menghancurkan Islam dari dalam. Nyan Wahabi nyoe jih hana meudoa tawasul, syirik. Lôn na lam keulompok bak awaknyan, na peuteuga peutaka, ina kupreh-preh yue, lôn tahu yue hana preh nyang sidroe. Hana meudoa tawasul ka cirit, ka cirit. Inoe na model-model nyan. Meunyoe na cit na hi jumoh, kiban hi jumoh. Macam-macam. Nah, itu nyoe kon sering tameudoa umi. Ya Allah, neubri deungon beureukat aneuk yatim gampông kamoe, ya Allah, neupeujiôh bala. Tenang. Ha, ka teumanyong tuwoe lôn peugah saboh teuk. Ka teulat hari peugah. Nyoe panitia-panitia dakwah Kuta Geulumpang dan ureuëng-ureuëng nyang ka jak deungoe dakwah, baik ureuëng inong maupun ureuëng agam, nyan nyang na HP Android geukeubah siat. Meunyoe na neutelepon ureuëng cok jeuet dan SMS neubalah, bék gadôh ngon HP. Nyan meunyoe na malam nyoe panitia dakwah lheueh diundang ulôn tuan, duek panitia sagoe jih limong droe, duek panitia sagoe jih limong droe, dan droe-droe neuh nyang nonton dakwah malam nyoe gadôh main HP, nyan teumasok panitia-panitia kureueng aja nyang nonton dakwah pih kureueng aja. Ka jeulaih, ka jeulaih, ka jeulaih. Nyan droe-droe neuh nyang mé HP gadôh mé, drr, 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 HP, cukeh, cukeh, cukeh lé. Nyan peunonton kurang ajar. Keubah HP dia. Panitia meunan cit. Nyoe hana teungku-teungku malam nyoe. Adak teungku rhot langét keubah HP dia, peumulia droe dia, dia ulok-ulok. Nyoe ladôm panitia, ka sagoe jih di panitia ka. Mantong jih nyang na HP sagai. Lôn hana yo kupeugah ku, bék piké teuk yo lôn peugah meunoe ku han geubri seudeukah. Hana yo ku lôn. Ka neubi, neubi, ha neubi, neubi. Kiban lôn kheun salah kheun, kiban lôn kheun. Oh, ka geubi, geubi, han geubi, geubi kheun. Nyan moto peunoh leumo peunoh. Ka, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Ya, jadi keubah HP siat. Meuseu neulok kamera lôn jeuet hana peue-peue. Ha, hai teuh kadang-kadang keu dokumen. Hana masalah. Dan nyoe na ureuëng kamera, bék koh-koh peuék ju, tanggong jaweueb peugah haba. Ulôn teuk mengatakan tuki-tuki sabe na sagoe nyoe. Rekam ju. Atai tanyoe jinoe ka bloe di aneuk-aneuk muda gampông ka gét peulacak tu. Lieh punggong jih tu, untuk peugah. Buka deungon beugöt lé. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, Nabi geutanyoe Muhammad, Nabi nyang paleng mulia. Hingga Nabi Allah Adam, watée neumeudoa, neuseubut bihaqqi Muhammad, deungon hak Muhammad. Nyang keudua, lôn teuingat that seujarah dalam kitab Kifayatul Muhtaj teuntang Isra dan Mi'raj. Bak watée Nabi geutanyoe peurjalanan Isra Mi'raj, jak jok ibadah seumayang nyang hana peurantara, meunyoe ibadah puasa, ibadah haji, ibadah zakeuet nyang geuteurimong lé Nabi bumoe meulalui wahyu lewat Jibril, seumayang hana. Neupeuék Nabi meurumpok ngon Allah, Allah langsong jok, Nabi langsong teurimong. Ya, sigohlom geujok seumayang pun geukheun lé Allah, "Qad ittakhadhtuka habiban wa arsaltuka lin-nasi kaffatan basyiran wa nadhira." Sungguh, Lôn jadikan gata Muhammad sebagai habib. Nyan Habibullah, titel Nabi geutanyoe nyang takheun-kheun Muhammad beurtitel Habibullah, nyan titel nyang neujok lé Allah bak malam Mi'raj. Kon titel jiboh lé para sahabat, kon titel geuboh lé para peujabat, kon titel geuboh lé para malaikat, kon titel jiboh lé umat, titel geujok lé Allah. Hingga-hingga watée jimeudike maulid, na jikheun lé aneuk geutanyoe. Peue ikheun? Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Ya Rasulullah, ya Habiballah. Ai, na kheun-kheun. Nyoe lôn tanyong nyoe bèk sulet-sulet. Nyang pulom nyang ka hi manyèt lam kawan bèk sulet-sulet lé. Hai nyang ka tuha-tuha, igoe teubeudôh goe nyang ban ibeudôh nyan mi, nyan laju idong. Geutanyoe ka lagèe uleue beudôh, teubeudôh. Lheueh tiep taduek ban tabeudôh ka tajeuet droe lé ang. Barô teudong teuh. Kalian teudong hana jak ilèe sipak-sipak aki lé dua goe barô jijak. Maka karap maté teuh. Keunong keureupuk muli ka meungot-ngot teuôt, si kaméng ka ikreuk buduek teuh. Nyan karap maté nyan hana trép lé. Buka, hai, nyoe bèk sulet-sulet. Ingat that lôn haba almarhum, Allah yarham, di Palu Gading. Bak watèe kamoe rapat di rumoh beliau teuntang Al-Albab, jadi neupeugah lé beliau, nyoe bèk sulet-sulet. Nyang ka lheueh meujanji péng bloe tenda jok péng, bèk sulet-sulet. Geutanyoe babah tanyoe watèe tameututoe-tutoe sulet, nyan ngon bèe bangké khém bèe babah ureueng seumulet. Hai, bèe babah ureueng seumulet leubeh khém daripada bèe bangké. Malaikat rahmat geuplueng geugeusé ho laén nyang ban khém babah ureueng sulet. Lôn tanyong bak droeneuh, jaweueb beujujur. Na neumeuseulaweuet keu Nabi? Na 200 goe siuroe? Oh, hana jujur. Nyan beutôi, nyang seulaweuet na, tapi hana le, berarti jujur, jujur, jujur. Ha, hai, ku rayeuk hikmah seulaweuet. Lôn peugah saboh keujadian lôn beuh, mak-mak beugöt. Bak watèe Allah yarham Abu Lungangén, Abu Daud, tinggai bak ulôn tuan di Bireuen. Jadi, watèe siuroe beliau teuingat that keu Abon, itu geulakèe yue ba droe keudéh bak kubah Abon keudéh Samalanga, bak Abon Aziz. Insya Allah lôn peugah Abu, begitu sehat lôn tuan ba, lheueh kamoe meudoa bak kubu Abon, teubiet inan beurangkat kamoe keudéh u Kuta Krueng. Watèe trok Kuta Krueng meurumpok ngon Abu Kuta lam kamba duek, Abu ateueh kursi dua, neuh kamoe yup. Geukheun lé Abu Lungangén, Allah yarham. Peue lôn kheun, peue peuleueh lôn baca, neuseuôt Abu Kuta, zikir peuleueh. Dudoe neukheun lé Abu lom, peue peuleueh lôn baca, peue peuleueh lôn kheun, meuseulaweuet keu Nabi peuleueh neupeugah. Bak watèe neukheun lé Abu Kuta meuseulaweuet keu Nabi peuleueh, neupeuphon laju Abu meuseulaweuet. Lheueh nyan meuseulaweuet Abu Kuta dan kamoe-kamoe bandum trép meuseulaweuet lam kamba inan. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. Tiep kamoe lakée bak meuseulaweuet. Lheueh nyan kamoe lakée idin, woe keunoe Bireuen lom keunoe Ujong Blang. Dua uroe keumudian na acara bak Abu Paya Pasi, yaitu kawen aneuk keumuen Abu. Beurangkat kamoe poh 6 lheueh suboh, poh 8 ka trok keudeh Paya Pasi ngon Abu, Umi dan supir peuet kamoe. Lheueh cok uroe woe, piôh lôn nibong siat, beurangkat lom u Bireuen. Trok simpang peuet Keuruku, sakét pruet Abu. Brat sakét Abu. Geukheun bak Umi, kiban lôn Umi, pakri lôn Umi sakét that, hingga laju peudong moto bak supir, jak bloe saboh plester, boh bak pruet Abu, geutreun Umi. Han seumeupat Abu sakét. Pakri lôn Umi, kiban lôn Umi sakét that. Ingat lôn seulaweuet geupeugah lé Abu Kuta. Lôn duek likot supir, Umi geuduek likot Abu. Lôn geusé lôn duek timang i teungoh toe ngon Abu. Lôn meuseulaweuet bak watée nyan, mulai bak simpang peuet Keuruku. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. Dari phon lôn mulai meuseulaweuet nyan, hai amak hai, hai ayah lôn, teunang Abu, aman Abu, sampoe trok keudeh rumoh lôn tuan hana keuluh lé Abu. Rupanya luar biasa karamah kelebihan daripada selawat nyang keujeuet bék beu-e-beu-e bak meuseulaweuet. Na neudeungoe? Nyan mulai singoh, mulai singoh beuna hana lé meuseutôt 50 goe beuna seulaweuet. Ha, aci meujanji, ha, ci jok neujaroe sigoe, janji, janji. Al-wa'du den, aci meujanji, kiban meujanji lah. Na awak nyoe meujanji mumat neujaroe kiban. Nyai dok, ci sigoe, ci sigoe, janji. Ha, hana geuté. Ha, meuseulaweuet ni ba? Hai, na hawa duek saja Rasulullah deungon lagée nyoe. Ha, meunyoe hawa, lheueh kalaksanakan syariat, bék beu-e-beu-e babah bak peuleueh seulaweuet keu Nabi. Insya Allah, syafaat beliau akan geutanyoe dapatkan. Mak ayah yang berbahagia, nyoe kheueh lagée-lagée malam nyoe taduek nyoe, tanyoe bukti cinta tanyoe keu Rasulullah. Lôn teuingat that saboh riwayat hadis, bak siuroe trok sidroe Arab Badui jak tanyong bak Rasulullah, "Mata saah ya Rasul? Pajan kiamat ya Rasulullah?" Geubalek tanyong Rasulullah, "Boh ka, peue teuma nyang ka gata siapkan untuk kiamat?" "Hana ya Rasul, nyang na lam até lôn rasa cinta lôn keu Allah, rasa cinta lôn keu Rasulullah." Neujaweueb lé Nabi, "Singoh ureuëng nyan akan meurumpok deungon ureuëng-ureuëng nyang dia cintai." Meunan kheueh geutanyoe uroe nyoe nyoe, nyang tapeugah peringatan Maulid karena cinta keu Rasulullah. Nyang tapeugah khanduri Maulid karena cinta keu Rasulullah, nyang taduek malam nyoe karena cinta keu Rasulullah. Yakinlah, singoh tanyoe geupeutaho lé Allah deungon Rasulullah. Insya Allah bék na ragu. Teuingat that lôn saboh kisah Ukasyah. Mungkin sering neudeungoe-deungoe, lôn peugah di nyan. Kiban cinta Ukasyah kepada Rasulullah. Jadi, bak watée akhé-akhé Rasulullah keuneuk wafeuet, sakét Rasulullah. Jadi, ban sakét Rasulullah tieb hana neubri tausiah, bak siuroe neukheun bak Bilal, "Bilal, peugah that bak para sahabat, kuyue jak meuseujid meusapat bandum." Hana treb mak hai meusapat mandum lam meuseujid, peunoh meuseujid. Nabi watée nyan ka sakét leumoh Rasulullah neuduek ateueh mimbar, neutausiah, karena sahabat rindu that kepada tausiah beliau. Jadi bak watée nyan neupeugah lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, kon ka pernah lôn peugah bak gata nyang bahwa hana Tuhan nyang patôt diseumbah keucuali Allah?" "Na, ya Rasul, ka lheueh neupeugah bak kamoe." "Ya Allah, neuék saksi, ya Allah, bahwa ka lheueh lôn peugah hana Tuhan nyang diseumbah meulainkan Droen, ya Allah." Keumudian neukheun Rasulullah, "Sahabat-sahabat lôn, hana treb lé lôn nyoe akan meuhadab Allah, hana treb lé lôn wafeuet." Sahabat watée nyan seudeh, mandum teuduek, mandum mak meutuwah. Watée neuceurita Nabi bahwa keuneuk woe bak Allah hana treb lé. Dudoe neukheun Rasulullah lam keuadaan leusu mak, Nabi teungoh sakét. "Sahabat lôn, teukeudi na mutang lôn ngon gata, peugah uroe nyoe peue nyang jeuet keu utang lôn ngon gata. Bék sampai meuikat sangkot paut lôn teungoh watée lôn woe bak Allah berhutang deungon sahabat-sahabat lôn." Pane na mi sahabat lam até, pane na kamoe nyang na berhutang kamoe ngon Rasulullah, Rasulullah hana. Lhée goe neukheun Rasulullah, diseuôt sidroe sahabat Rasulullah. Meunyoe basa tanyoe mantan preman awai, watée ka tamong Islam menjadi sahabat Rasulullah, yaitu Ukasyah. Ukasyah mak geukheun bak Nabi, bak Rasul, "Rasul, bak lôn na saboh, ya Rasul. Meunyoe nyoe na anggab utang, neuseuleusaikan, ya Rasulullah. Meunyoe nyoe hana na anggab utang, ka keuh hana sapeue-sapeue, ya Rasulullah." Geupeugah Ukasyah, "Peue nyang jeuet keu utang lôn ngon gata?" "Rasulullah, bak prang Uhud, bak watée droeneuh cambuk, neucok cambuk, neucambuk kuda, kon rhueng kuda keunong, Rasulullah, dada lôn keunong, lôn dilikot kuda droen, ya Rasulullah. Teuma meunyoe nyan jeuet keu utang, neuseuleusaikan, ya Rasulullah." Geuseuôt Nabi, "Nyan jeuet keu utang, Ukasyah." Subhanallah. Subhanallah, buet hana sengaja mak hai, geukira utang lé Rasulullah. Pakri keuh geutanyoe nyang sengaja-sengaja tasakiti syedara teuh, nyang sengaja-sengaja tafitnah syedara teuh, nyang sengaja-sengaja tasakiti harta dan tuboh syedara teuh. Rasulullah hana sengaja peugah lé Ukasyah bak neupoh kuda, "Ya Rasulullah, meuseupôt lôn bak dada lôn, ya Rasulullah," geukira utang. Meunyoe meunan ho Bilal, woe jak cok cambuk bak Fatimah, peugah lé yue cok lé lôn. Woe Bilal keudeh u rumoh jak cok cambuk lakée bak Fatimah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Fatimah." Geucok cambuk lé Rasulullah. Geutanyong lé Fatimah, "Keupeue cambuk, Bilal?" "Geuneuk cambuk Rasulullah lé Ukasyah. Karena pernah Rasulullah neupoh Ukasyah bak prang Uhud." Teukeujot Fatimah. Hingga air mata Fatimah mengalir. "Ukasyah, Bilal, peugah bak Ukasyah, Rasulullah teungoh sakét, ayah lôn. Meunyoe Rasulullah geuneuk bela, geuneuk teumbela lé Ukasyah, yue poh lôn mantong, bék yue poh Rasulullah." Geuseuôt Bilal, "Fatimah, nyoe urusan Rasulullah ngon Ukasyah, kon urusan ngon gata, Fatimah." Jok cambuk hai mak bak Bilal, langsung Bilal beurangkat. Trok keudeh masjid, neujok yaitu cambuk bak Ukasyah. Bak watée nyan hai mak meutuwah, Ukasyah jak aju beurangkat mat cambuk keuneuk poh Nabi keudeh bak mimbar. Watée beudôh Ukasyah beurangkat, peurtama geuhalangi lé Abu Bakar Siddiq. Peue neukheun lé Abu Bakar, "Ukasyah, lôn ureuëng nyang peurtama tamong Islam, Ukasyah. Lôn nyang teupeu kiban keuadaan Rasulullah, keuluh keusah, suka duka kamoe ngon Rasulullah. Meunyoe meunan, hai Ukasyah, bék tapoh Rasulullah, poh lôn geulantoe tapoh Rasulullah." Geuseuôt Nabi, "Abu Bakar, duek gata Abu Bakar, nyoe urusan lôn ngon Ukasyah." Hana pat peugah haba Abu Bakar, duek mak meutuwah. Jak laju-laju Ukasyah deungon cambuk bak jaroe geuh. Keumudian óh lheueh nyan, hai mak meutuwah, beudôh Saidina Umar. Watée beudôh Saidina Umar, geukheun lé Saidina Umar, "Hai Ukasyah, lôn meurupakan ureuëng uroe jih sigohlom tamong Islam, nan Muhammad hanjeuet lôn deungoe. Nan Muhammad hanjeuet lôn deungoe, nyang ban han lôn kalon Muhammad. Bahkan niet até lôn keuneuk sakiti Muhammad. Jinoe lôn ka Islam, ka jeuet keu sahabat Muhammad, bék na sidroe pih nyang beurani meunyakiti Muhammad. Biet neuk poh Muhammad, poh lôn mantong, hai Ukasyah," neukheun lé Umar. Bak watée nyan neuseuôt Nabi lom. Peue neukheun lé Nabi, "Umar, duek gata Umar. Karena nyoe urusan lôn ngon Ukasyah. Kemudian beudôh jak lom Ukasyah mak, geubeudôh Ali. Hai Ukasyah, darah nyang mengalir lam tuboh lôn darah Rasulullah. Meunyoe meunan, meunyoe teuneuk poh Rasulullah, poh lôn ilée. Meunyoe basa tanyoe lingkeue manyét lôn ilée, nyoe teuneuk poh Rasulullah. Watée nyan geuseuôt Rasulullah, "Ali, duek gata Ali, nyoe urusan lôn ngon Ukasyah." Beudôh jak laju hai mak Ukasyah lom, trok dudoe ka toe bacut ngon Nabi, beudôh, yaitu Hasan Husein cucu Rasulullah. Geumat bak jaroe Ukasyah, wie uneuen dua ureuëng nyan, "Paman," neukheun, "bék neupoh kakek lôn, kakek lôn teungoh sakét, meunyoe droeneuh poh kakek, poh lôn mantong cucoe nyang pat, geulantoe neupoh kakek lôn." Neuseuôt lé Rasulullah, "Wahai cucu lôn nyang lôn sayangi, nyoe urusan lôn ngon Ukasyah, duek cucoe lôn, hana pat peugah haba, mandum mak duek keumbali." Jinoe Ukasyah beurangkat toe ju ngon Nabi. Watée toe ngon Nabi, Ukasyah geukheun, "Ya Rasulullah, kiban lôn neuk poh droeneuh, ya Rasulullah? Droeneuh ateueh mimbar, lôn nyang pat di miyueb, ya Rasulullah." Bak watée nyan geuhôi sahabat, "Ya sahabat lôn, tulông that peutreun lôn keudeh u yueb mimbar, meunyak geutueng bela lé Ukasyah." Sahabat-sahabat mandum ka gram mak. Kiban han gram teuma keuneuk tueng bela Rasulullah. Nyan nyang deuh bak ureuëng nyan, padahai kon nyan nyang maksud Ukasyah. Óh watée trok Rasulullah keudeh u yueb mimbar, neukheun Rasulullah, "Bersegeralah Ukasyah, bék lé tapeutreb Ukasyah, laksanakan, bék sampai gata geumurka lé Allah." Neuseuôt lom Ukasyah, "Ya Rasul, kiban lôn neuk poh droeneuh, ya Rasulullah? Uroe jih neupoh lôn hana bajée, ya Rasul. Neupoh lôn jameun hana bajée, ya Rasul." Bak watée nyan hai mak meutuwah neubuka bajée Rasulullah, hingga neupinah bajée deuh tuboh Rasulullah. Subhanallah. Subhanallah, tuboh Rasulullah bercahaya mak tuboh Rasulullah. Hana tuboh nyang leubeh elok daripada tuboh Rasulullah. Bak watée nyan Ukasyah hai mak neulalu, neutiek cambuk-cambuk, neupeuluk Rasulullah. Watée neupeuluk Rasulullah, neuklik seujadi-jadinya. Teurak neuklik neukheun, "Ya Rasulullah, hana ureuëng nyang ingin sakiti droeneuh, ya Rasulullah. Hana ureuëng nyang ingin sakiti droeneuh, ya Rasulullah. Lôn lakée mohon meu'ah bak droeneuh, ya Rasulullah. Karena pakon lôn peulaku meunoe uroe nyoe, ya Rasul. Pernah lôn deungoe, ya Rasul, neupeugah lé droeneuh, apabila tersentuh kulét ngon kulét droeneuh, ya Rasulullah, han jipajoh lé apui nuraka. Karena lôn yo that keu apui nuraka, ya Rasulullah, maka jih lôn ingin meupéh tuboh lôn ngon tuboh droeneuh, ya Rasulullah." Para sahabat ka klik mandum mak, ka klik mandum watée nyan mak. Rupa jih dum nan cinta Ukasyah kepada Rasulullah. Yang ingin adalah beugeuteumé peuluk Rasulullah, beugeuteumé meupéh kulét ngon kulét Rasulullah. Kemudian Rasulullah tersenyum. Geukheun bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, meunyoe gata taneuk ngieng asoe syeuruga, ngieng kepada Ukasyah. Nyoe kheueh salah sidroe daripada asoe syeuruga." Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bak watée masa Rasulullah, lé Ukasyah cinta that keu Rasulullah, geupeuluk tuboh Rasulullah, hingga Ukasyah menjadi asoe syeuruga. Meunan cit tanyoe bak akhé watée nyoe, hana meurumpok ngon Rasulullah, hana meupéh kulét ngon Rasulullah, tapi beuneuteupeu, hai syedara lôn, rasa cinta lam até tanyoe keu Rasulullah, rasa cinta lam até nyoe keu Rasulullah, hingga tiep-tiep thon tapeugah peringatan Maulid, hingga tiep-tiep thon taboh teunaga teuh, hingga tiep-tiep thon takorbankan harta tapeugah khanduri Maulid, bahkan tapeugah dakwah begitu meriah. Meunyoe nyoe dasar cinta ureuëng syiek lôn, yakinlah, sebagaimana Ukasyah cinta keu Rasulullah, bersama Rasulullah lam syeuruga, meunan keu geutanyoe nyoe, bandum singoh tameulakée doa bak Allah, beu meusapat ngon Ukasyah bersama Rasulullah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Lôn mi kadang-kadang teuklik mak, meunyoe droe, meunyoe renungkan teuklik cit mi. Pakon mi? Karena na ureuëng masa Rasulullah udeb, geuteumé kalon Rasulullah, geuteumé kalon mukjizat Rasulullah, tapi han geumeuiman keu Nabi. Geutanyoe meuribée thon Nabi ka wafeuet mak, Hantom pernah takalon wajah Nabi, hantom pernah takalon mukjizat nyang lahé bak tuboh Nabi. Tapi, iman geutanyoe keu Rasulullah luar biasa. Cinta tanyoe keu Rasulullah luar biasa. Maka jih tameulakée doa bak Allah. Nyoe neukheun amin beugét mi tiga teuk ba. Ya Rabbi, kamoe nyang ka teuduek-duek nyoe, ya Allah, hana laén, ya Allah. Lôn pribadi nyang pidato, ya Allah, dan kamoe mandum nyang ka hadir malam nyoe di meunasah Kuta Geulumpang nyoe, ya Allah. Kamoe buktikan bak malam nyoe beutôi-beutôi kamoe cinta keu Rasulullah, beutôi-beutôi kamoe sayang keu Rasulullah, ya Allah. Sebagaimana neupeugah lé Nabi droeneuh, ureuëng-ureuëng nyang cinta keu Rasulullah singoh akan meurumpok ngon Rasulullah. Neubri kamoe nyoe mandum, ya Allah, beumeurumpok ngon Rasulullah lam syeuruga droeneuh, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Insya Allah, mi. Insya Allah, bék na keuraguan, mak. Tutoe Nabi hana sulet, mak. Tutoe Nabi hana sulet, mi. Hana sulet beubeuôk pih. Cinta keu Rasulullah akan berjumpa dengan Rasulullah. Insya Allah, insya Allah. Tameulakée doa bak Allah. Ka, kembali tanyoe kepada dasar pembicaraan. Nyan pat na trok surat undangan keu lôn tuan saboh. Jadi panitia ineuk mita sumbangan. Nyoe tulông neubi sumbangan bacut-bacut sapo. Bék kri-kri. Bak tanyoe leueu seudeukah, sibée, waibée, sibée, waibée, meuitong hana ék tari seudeukah. Ijeulamé ka trok 30 manyam sidroe-droe ureuëng inong, breueh ka 200 leubeh saboh sak, seudeukah sibée, waibée, sibée, waibée, meuitong seudeukah. Hai leueu di bak lôn, ka lheueh keujadian Teungku. Bak bai Teungku, ha. Bai bak panitia bai lé, walaupun ka lheueh jok bunoe malam nyoe jok laén. Panitia minta boh, sabab ka lheueh bi bunoe hanjok lé, ini je. Kebersamaan ju, bék kri-kri that, geu jok 5 ribée brok siôn. Hai mi, nyoe na keujadian lôn peugah keu gura-gura. Bak saboh uroe na sidroe mak aneuk miet peurumoh, lakoe ka sithon ka maté, ka meuninggai. Ladôm ureuëng teuka maté gata, pane gata maté? Lam Quran mata geukheun. Idza mata ibnu Adam, maté basa Arab. Mata, tanyoe maté takheun. Lagée seumayang zuhur, leuhô takheun tanyoe. Lagée ka trok bak tanyoe ka laén, qadha seumayang, hana takheun qadha seumayang, kala seumayang. Tanyoe ka meunan trok u Aceh. Oh, sabe-sabe ureuëng kheun kala seumayang, nyang putra hom. Padahai qadha, nyoe kon kala geukheun. Sabab na saboh permasalahan, keu maté uma gata that haba teungku nyan. Meunyoe gata ka gata haba Allah, ka gata haba Nabi. Idza mata ibnu Adam, maté aneuk Adam. Nyoe gata maté, si beutôi. Cuman kita pakai bahasa geutanyoe Aceh, na nyan, itu beda, ha? Meunyoe binatang maté geukheun, meunyoe ureuëng meuninggai. Ka, mak, ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jeuet i lôn. Putra na peugah. Oh, cerita YB. Jadi, trok sidroe ureuëng inong jak, "Teungku, lusa uroe Minggu, neulangkah bak lôn meunyoe hana halangan. Khauri thon ayah aneuk miet, ka sithon. Neuba awak-awak nyoe 20 droe meudoa, hajat lôn bak Teungku. Insya Allah, geujak hai mak meutuwah dayah ngon teumpat nyan 1 kilometer jiôh." Jadi, trok keudeh geukheun lom, "Nyoe Teungku meudoa beupanyang bacut hajat ulôn tuan. Kareuna kamoe Teungku meutuwah meupeutrok heuet po rumoh, meupeupanyang doa." Ikipah angén tam, lala neumatai jibiroh aneuk miet. Óh watée ka dudoe ka lheueh meudoa, ka leumoh gohlom di mak nyan. Teungku, ka geuklik bak geupeugah, "Teurimong geunaséh beurayeuk that ka trok hajat lôn tuan. Cuman lôn han ék lôn balah jasa Teungku, Allah nyang balah." He, lagée kheun, leumoh keudeh, Allah nyang balah. Dudoe teuh keuneuk woe geujok si amplop saboh-saboh nyoe. Mai tanyoe teuh geujok amplop trok dayah ka tapleueh putra soe dalam. Sijeuem meudoa, ribi roh lalan matai, ban buka amplop, wai bèe seudeukah. Udah talian. Bak peugah hari keudeh Teungku meutuah, hajat lôn tuan, geutrép lam meudoa, ban tanjok seudeukah, wai bèe seudeukah. Hei, wai bèe. Nyang dingon kai preh ateueh tawoe dak ateueh tawoe meudoa. Kane kawoe, woe meudoa, upah that aja kupi. Kupi, kupi, wai bèe. Nyan bèk-bèk meunan, beuh. Geutanyoe gampông walaupun keudeh kadang-kadang na meudoa, hana tabi keu ureueng nyang biasa-biasa. Nyang keu ureueng pimpin doa tapeuleubeh biu. Teungku geukeubah teumpat-teumpat nyang meudoa hana geulakèe, memang ada hana tajok, hana pupu, hana geuharap. Geutanyoe tabi peunghargaan. Geujak meudoa keu ma geutanyoe. Geujak meudoa keu yah geutanyoe. Allah nyang balah, Allah nyang balah, Allah nyang balah. Kriet, maté kriet. Kriet na lhèe macam. Na kriet, na kriet that, na kriet that-that. Mai lôn ho roh cingin. Nyang peurtama kriet, nyan keudroe geupajoh keu gob maté han geubi. Nyang keudua kriet that, keudroe han geupajoh keu gob han geubi. Nyang lhèe kriet that-that, gob keu gob seudeukah beungèh-beungèh. Meuseu lôn jok seudeukah keu gurèe dua nyoe. Keu lôn lé, hai Teungku, keu soe jok seudeukah, keu teungku nyan hana boh jok seudeukah. Seudeukah péng lôn ilôn teungku ka beungèh gobnyan. Nyan kriet that-that. Brat kriet nyan. Nyan meunyoe na aneuk-aneuk muda lam kawan nyoe, tanyoe aneuk muda dalam pergaulan hanjeuet kriet-kriet that. Nyan tajak bak keudè taduek na rukok, tatiek ju rukok geutanyoe sigoe-goe, singoh tiek rukok gob. Nyoe tanyoe ukuran rukok na, ladôm bloe rukok lhèe bak, pasoe lam dompet, tarek sibak-bak ngon tang. Nyan pih na model. Kan ko? Lhèe bak bloe rukok, pasoe lam dompet, tarek sibak-bak. Kok paléh-paléh ureueng. Na ladôm pangkai kèh sagai. Kèh sagai pangkai lam kèh dua boh. Trok bak kèh aneuk na. Até lakèe lé ngon, na kèh siat. Empat kèh, na rukok nibak. Kok kri-kri ureueng. Jeuet kri-kri that, hah? Sampai kri-kri that. Ma ureueng inong gèt kri. Ureueng inong gèt kri, geujaga hareuta lakoe bèk keubah barangkaho. Nyang gèt ureueng inong kri, ureueng agam hana gèt kri. Ureueng agam hana gèt sagai-sagai kri. Ka, kembali tanyoe kepada dasar. Ureueng kaya kri meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun ala ghaniyil bakhil." Hareuem tamong syeuruga ureueng kaya kri. Meunyoe meunan, óh watèe geumiet ba seudeukah, boh mak beu sapo, kasat beutôi pahala keu mak ngon keu yah nyang ka ubak Allah. Ka, panitia ba aju. Uroe nyan siuroe teuingat that mak meutuwah lôn tuan dakwah di dayah Ureueng Titi, bak Buah Kailah. 3 thôn nyang ka likot, hana salah lôn tuan. Paih uroe Hamèh malam Jumat. Jadi, geujak mé cèlèng mak. Geujak mé cèlèng seudeukah, meurumpok seudeukah 32.500.000 rupiah. Nyang ban seudeukah 32.500.000 rupiah. Geubagi peuet. Padub uroe 32 bagi peuet? 32 bagi peuet padub? Padub? Nyang keu nyan geujok amplop keu lôn. Lôn klik sira lôn baca. Hana lakèe lôn. Malam nyoe tanyong, dum na saboh amplop, na 32 juta, peue sigoe tahong idéh. Bèk tanyoe keuneuk peugah, asai u barat tutup peudada kri, asai u barat tutup peudada kri. Ban tanyoe masyarakat Kuta Geulumpang kri. Nyoe boh beu gapo? Ho panitia hana iba bak ureueng inong lam nyoe? Ba, ba, ba. Ah, ba. Bèk kri-kri, bah, boh ju. Nyang pulom kira-kira droe na rab-rab meuninggai buleuen, boh. Bai tanyoe uroe nyoe kri, bah meuninggai ka teudah tu. Ya Allah, neupeuteungoh lôn na meuseudeukah keu peue lom. Jadi, beujeumak-jeumak meuseudeukah, mak, boh, bèk kri-kri. Ha, ka, mak ayah yang ulôn tuan muliakan, kembali kepada dasar yang bahwa yang pertama orang-orang yang beriman kepada Nabi, azzaruh, memuliakan Nabi. Salah satunya memuliakan Nabi, peugöt, yaitu kenduri maulid, juga peringatan maulid, juga yaitu peugöt dakwah maulid. Mak ayah yang ulôn tuan muliakan. Ka. Kemudian yang kedua, ureueng-ureueng nyang meuiman keu Nabi, Wa nasaruh, bantu Nabi. Kiban tabantu Nabi, Nabi ka wafeuet, laksanakan syariat nyang geuba lé Rasulullah. Nyang geuyue peurintah geuyue, wajéb dan sunat geutanyoe keureujakan, larangan, haram dan makruh geutanyoe tinggalkan. Uroe nyoe mak meutuwah, teumasok bantu Nabi, jak beuet ureuëng nyang hana iéleumé dan nyang na iéleumé seumeubeuet. Kana pakon? Han akan lahé, han akan teudong syariat Islam meunyoe kon deungon beuet seumeubeuet, mak meutuwah beurbahagia. Maka jih, gara-gara uroe nyoe ka jiôh deungon beuet, maka bala nyang geutanyoe rasakan teuhadab aneuëk-aneuëk muda luar biasa, mak meutuwah. Rusaknya yang pertama, rusaknya akidah, dangkalnya akidah Islamiyah aneuëk-aneuëk geutanyoe karena jiôh daripada didikan agama. Yang kedua, rusaknya moral akhlak bangsa karena pergaulan bebas, media elektronik, dan narkoba. Nyoe nyang geutanyoe hadapi jinoe, mi meutuwah berbahagia. Aneuëk-aneuëk idéh bak kamoe di Bireuen, reutak SMP, mak, han item jak beuet lé, ipeugah alasan, "Mak, lôn hana jak beuet lé, mak, ka rayeuk lôn, malée lôn bak balée ubeut-ubeut that aneuëk miet." SMP ka malée jak beuet teungku, ka meurasa rayeuk, malée meusapat ngon aneuëk miet, padahai Quran hana jibaca lom. Akidah gohlom jeuet dih, tapi ka hana ijak beuet lé. Jeuet bak mak, sikula sagai han jeuet tinggai. Meunyoe beuet, hana peue-peue dak hana jak. Reutak SMK, SMA, hana jak beuet lé daerah kamoe idéh, karena malée ka rayeuk, nyan ban-ban keujadian. Tan lôn rasa daerah tanyoe sigeuteu saho situ. Sigeuteu saho situ uroe nyoe. Ka rayeuk beutôi ka beu jak beuet han tem lé, alasan malée ka rayeuk. Nyoe keujadian mi meutuwah ureuëng syiek lôn berbahagia. Nyang keujeuet, 10 thon nyang ka u likot. Nyoe deungoe beugét. 10 thon nyang ka u likot, neukheun lé Allahyarham Abu Tu Blang Bladeh. Kiban neukheun, óh watée neujak bak maulid bak dayah Ulôn Tuan. Geukheun bak sidroe Dewan Perwakilan Rakyat nyang DPR di Jakarta. Keubeutulan hadir bak maulud Ulôn Tuan di Desa Ujong Blang bak dayah. Peue neukheun lé Abu Tu? Nyoe lôn peugah bak droeneuh Teungku Putra, tutoe ureuëng tuha meukeujadian. Tutoe ureuëng tuha, beutôi tutoe nyang geupeuteubiet nyan hana salah. Kiban geukheun lé Tu 10 thon nyang ka u likot, meunoe neukheun, "Ho gata Anwar," geuhôi, "uroe nyoe beutateupeue lé gata, mak, ayah, dan peumimpin-peumimpin uroe nyoe teungoh nonton keuhancuran Islam teuhadab aneuëk-aneuëk Islam Aceh. Mak, ayah, dan peumimpin-peumimpin teungoh nonton keuhancuran Islam teuhadab aneuëk-aneuëk Aceh. Bukti, meunyoe uroe mak meutuwah até uroe jak jok sikula, jak intat sikula mulai PAUD, TK, SD, MIN, SMP, SMA, nyan ikeue rumoh sikula mak meutuwah macet honda jak intat aneuëk miet mandum bak sikula. Seupôt aneuëk nyan olahraga, meu'en keunoe meu'en keudeh, malam até tapeuriksa bak balée beuet mak, bék la'an meuribée, meureutoh karab hana lé aneuëk miet. Na teungku balée beuet até malam lagée ureuëng nyang intat sikula uroe. Lagée ureuëng nyang intat sikula aneuëk honda meutamon ikeue sikula, meunan meutamon honda ikeue balée dan ikeue dayah. Na gampông Kuta Geulumpang nyoe. Berarti ka trok haba ureuëng syiek geutanyoe Abu Tu.